sandian paling aja kapiradan kok dibawa bajalan kuyah lutui kok tak tahan di ube dan iko dan lainlah sakit lah cubalah takok kok tak sakit-sakit barang membawa aduh coba takok alun masuk Jepang ambola ton barang kira jai ke mana jika badan latu cubalah isu aku agai takah ambon asam urat megalinu sasa hangok dan rematik dulu hobi ka diskotik kini hobi ka apotek dulu rambut ko hitam kini lah tumbuh uban dulu acok karaoke kini acok pakai rock acok lah isu asuan tolah takak aku ko jai ke badan jika badan lah tua kok di kana dulu alun Jepang ambola dulu makan mangunya kini makan manyunyo dulu ambo kok gagah kini kulit ibarat suakan doa dulu bau minyak arum kini bau minyak angin dulu bagi basi kini baganti sugi pula kata gigi basito dan kuih je aku nak nampak kini tak tanduk jalan alai coy ke badan jika badan lah tua hati acok paibo perasaan di baiknya dulu lalu bilik muka kini pindah bilik lagang dek badan ko lah tua acok tinggal surang ko anak lai ada tapi lah marantau lah ko lai inyo pulang tapi awak nak nyuacuhan ayo candik lah baang bos tak tarakaan candik abang jangan ke rumah bini yang jopi berayo candik lo nantuo ko ya dulu ngene-ngene acok dulu kota anak kurang aja anak siang asam mau parang ngayang jawab ang watu ketek